Turabaramukije bakunzi b'ikiganiro Keza Music no munsi twazanye Mutima Le Comédien amazi imisi abikora cyane muri iki gihugu cy'Uburundi ndetse no mu makungu cyane. Mutima Le Comédien turashaka kumenya benshi bakwita Mutima ariko ni bake cyane bazi yuko usanzwe witwa Mutima. Tushaka kumenya izina ryawe ry'ukuri ry'abavyeyi. Okay, je nitwa Minani Frère. Ego niko abavyeyi bashoboye kunyita. Mutima yavukiye he, yakuriye he? Navukiye muri commune Muha, zone Kanyosha, quartier Musama, haruguru King Star. Abariho nkurira. Uyu munsi azwi mu gihugu cyane, azwi mu ntara nyinshi z'u Burundi ndetse no hanze y'igihugu. Kera woduca ku mayange nk'umusegonda umwe kubuzima bwari bumeze imbere yuko ushika mu rubuzi murimo. Ntibwari bworoshe ariko twaragerageje kugwana kugira ngo tumene urutare kuko twarumva abantu benshi bamenyekanye tukaraba ubuzima babamwo batifashe nabi tukasanga ubuzima bw'ikimazi. Rero cha turakora cyane nico gituma uyu munsi turi hano. Mbe Mutima winjiye muri comedy ryari turashaka kubimenya ariko wasanga wari ufise nk'impano zo gukira umupira canke iki ico gihe hari ryari inspiration yakwinjiyemo ryari uvuga ati jewe ngoma ntangure gukina comedy. Haraheze imyaka 3 nkina comedy canke nkora uyu mwuga. Umunsi wa mbere utangura kwinjiza amafaranga biciye muri comedy hari ryari? Haraheze imyaka 2. Ico gihe watanga ku mafaranga angana gute? Ni banga ariko kandi uko yari kose yarageze icamara kuko amahera ukwaje uko bangana kose ku mwana w'umutima aragira ikimazi. Je ndazi yuko gutwengesha abantu sigikorwa coroshe. Mu ntango ntivyigeze bikugora kuburyo ushobora kuvuga ndateguye show ugasanga ufise nk'abantu nk'amajana abiri uriteze nk'abantu benshi. Mu kindi bavuga ngo umuhini mushasha utera amabavu ariko kandi nta muntu numwe ashobora gutangura vyoroshe ko intango yamigoye. Nkajya hamwe wakinira imbere y'umukuru w'igihugu mu minsi twarabibonye hajya ntabwo babigeze ugira. Nta muntu umwe yobura ubwoba bivanye n'ahana hagaze ariko igikomeye Imana yishiza kudushoboza. Wiyumvise gute wemeje igihugu n'inzego zose zigatwengera imbavu bagaseka cyane bimwe byo gutwenga cyane ati Mutima adutwengeje? Ikintu cyamena mbere cyanyoheye nuko twagize ico dusaba nyakubahwa umukuru w'igihugu arakitwemerera. Bisigaye uko niyumva naho kwisi nta muntu umwe akomeye abaho umuntu akomezwa n'ibihe n'abagushaka uyu munsi bashaka igihe ntabari wewe. Rero uko niyumva nukunyene. Be Mutima ugeranije kuraba uravye ubuzima wari urimo kera mwisite n'ibindi ukacura ugerageje kuraba ubu urabona ko ubuzima bwahindutse buciye muri comedy canke sinzi wogisugura gute? Ico ni ikintu gitahuritse buri muntu agira kahise. Mu minsi twari twumvise ngo ugomba gura imodoka mbe ni ivyo yashije nabivuze. Mu minsi iheze twarabonye wasohoye amafoto y'ubutumire uwo munsi biratreninga cyane no kuri WhatsApp na je nabisize ko kuri stati ndavuga ati felicitation na date wasize ko ariko munyumuza kuvyigarama. Hoho bijya vyari vyagenze gute? Umugore uramufise canke n'akantu sinzi? Naco fise nza kubivuga ko ariko kwakurikirana imbuga za Mutima boguma hafi kwakeneye izindi nkuru shasha canke iciyongera kuvyerekeye irya nkuru. None Mutima urakundwa n'abantu benshi cyane n'abakobwa mbe uri mu rukundo urafise umwigeme mukundana? Nibaza ko kugira umwigeme dukundana si ibintu vyo kurata ariko ikintu cyane na mbere gihambaye nuko umuntu yokora cyane kurusha ibindi bisigaye bikihoma. Basi nk'ubu ndagoye nk'akarorero ukavuga ati je Mutima ndakunda umukobwa ameze nk'uku ukunda umukobwa ameze gute afise ingeso zimeze gute canke urakunda muremure w'inzobe yirabura tukura sinzi? Murabo bose nta numwe nkunda. Niyawe ukiza mu mwuga wa comedy aravuga ati jewe no munsi ndiko nkinira mwisite ndiko nkinira ku ishuri muga ndashaka yuko nzokwemeza nzoshika ahantu nihe ushaka kuzoshika Mutima muce muri comedy? Murakoze. Jewe envie yanje si kwemeza abantu ahubwo no gukora nkahindura situation ndimwo nkahindura na histoire. Hama imvo yanje ni yindi nyene namanda kivuga reka ndagisubiremo. Mu myaka iheze umuntu aravye Uburundi cyangwa umuntu yumvise Uburundi directement yahita abona ama manifestation akabona gutera ama grenade mu marché central
rero mu nyuma y'ivyo intego jewe fise no guhindura igicapo c'igihugu c'u Burundi kugira ngo umuntu abonye igihugu c'u Burundi ahita abona ingabirano mu kibanza cyo kubona ama manifestation n'ibindi kuko na Brazil baragwana ibintu biraduga igiciro ariko tuguma tumenya Brazil ku mupira none kwera iki mu gihugu c'u Burundi habuze igitora iminsi ibiri abantu bose baca bandika ku mastati ngo igihugu c'u Burundi sico vyase hahiye ibintu sivyo tugomba rero kumenya gukunda igihugu kubera ko iyo dutera tuja ndiko ndabona ko imitima y'abarundi keshi beshi irikiruguruka isubira gukunda igihugu kurusha na mbere parce que umunsi turabona mu matelefone yabene igihugu harimwo idrapo y'u Burundi ifoto ya son excellence nikimenyetso kitwemeza yuko abarundi bariko barakunda igihugu gushasha rero niyo ya ntego yanje fise guhindura igihugu igicapo histoire y'igihugu kugira ngo umuntu ari muri Chine agiye kuri Google akandika uburundi ikintu giserukira uburundi ca mbere kiri imbere bahita babona ingabirano bahita babona ba Big Farias bahita babona ba Estanish bahita babona ba Ildeforce bahita babona ba Satbi nico kintu cogira effort kikagira ingufu nk'ubu ngerageje kwimva nkavuga ati Mutima akwiruka ishuri yarameze gute uravye ibintu ukora ubu ariko yari umwana ategereje cyangwa akunda kukubagana nivyo nacafise nza kwivuga ko bikomeye ariko kandi nuko nzi icemeza yuko Mutima ari umwana mwiza nuko yahejeje amashuri kubera ikigaba ntigishobora kumara amashuri rero biri mu bishinga nayo vyemeza yuko nari fisitaniye umubano mwiza n'imigenderanire hagati y'abigisha n'abanyeshuri gusa bari mu bana nibaza ko babitora canke babandi bavuga ati ari ukunevye kw'ishure biba bimeze abana adaciye ubwenge usanga ni nk'abanyeshuri 30 usanga bibereye wa 27 ya Jesse ngomba gufatira ku ivyo ingabiranira ruta diplome kubera ko ubutunzi bwa mbere kw'isi nukumenyana n'abantu Bible kitubwira ngo kuba rurangiranwa birusha kugira ifeza n'izahabu rero ico nivunira cyane kurusha ikindi uyu munsi ingabirano kubera ingabirano irashobora kubeshaho umunyempano arashobora kubeshaho n'abafise ama diplome akabakoresha Mutima ni wahe mukomedi ukunda wemera mu gihugu c'u Burundi canke no kwisi nta muntu abakomedi bose bari ngaha mu gihugu c'u Burundi ndafite ico ndabavuga ko bose ndabakunda kandi ni nk'abavyeyi biwanje parce que tugiye kuraba kigingi yakinye komedi Mutima ataraza mu ivyo bintu Ildeforce bagasore bakinye komedi ntarahaba rero bakinye komedi mu bihe bitari vyoroshe nico gituma aba legend ndabemera cyane gose kandi ndabuba kandi iteka ryose ngira ku birenge byabo kandi n'impanuro ntabwo ishobora guhera ntayaze na gasore na Ildeforce na kigingi kandi umwanya munini ni umwanya bariko banyereka ati hagarara uko rero respect ndabuba cyane gose nta munsi uragira urategura igiteramo uvuga ati jewe no munsi ndazi kijya nza kuyikubita cyane mugo uwo munsi wagenda cyo usanga wakubise swata haje abantu bake cyane baba canke wavugi watera inkuru watsanga nta bantu batwenze bakaca komindura ati vayo ntibiragushikira maze gutegura concert rimwe ivyo navyo abantu barabibonye naca fise nza kubivuga ko hari abashurnaliste batandukanye hariho abanditsi b'inkuru batandukanye ama societe atandukanye turavuga bamwe bamagwiza tunga ngaha mu gihugu bagize sponsor ivyo rero sinza kubivuga ngo vyagenze uko parce que mwe muri abashurnaliste murabizi kandi mwama hafi y'abantu bamenyekanye iyo nyishu nimwe mwoyitanga rero je maze gukora evenement imwe twenga na Mutima show nayo mwe murayizi kundusha mbe ijya evenement kumenga bifise aho vyari bisaniye nuko waruhejeje gusaba sinzi mu nyuma turategura ijya comedy ijya evenement nta zindi uzotegura mu gihugu hagati yego calendrier nije ndayifise nina vyemerera ko staff bikorerako muzobimenyeshwa nuko kenshi urakunda gukina ibintu vy'indya marago amabrochette amasamaki imikeke kubera iki ni kubera ko bikenewe mu buzima bw'umuntu muri ivyo ukunda kurya iki cyane ibanga ryanje yego sawa
Murakoze. murakoze Reka tubashimire Mutima Le Comédien. murakoze cyane gose